Amatshatshatsha azisidlo esithandwa khulu ngekuseni. Kunjalo nje nomnyanya onganamatshatshatsha usuyadondisa pha, ngombana phela umuntu ukuthi usemnyanyeni jayeleyo ngokuthi kuhlahahle amafutha enhlathini nemlonyeni. Ungamqeda uwedwa uvasi wamatshatshatsha nawuthola umuntu okwazi ukwakini yakuhle. Manje indaba kulu lapha kukubiza khulu kwamafutha. UMegi Sithole uneminyaka ema-20 athengisa amatshatshatsha esiphithiphithini nasisebhinoni, kodwana njenganje akusaphithizeli kangako ngokukhuphuka khulu kwentengo yamafutha. Gone bana re šomiša mabotlolo a ka go lekana a i-2, which means ka letšatši re kgona go šomiša 440 rand ka letšatši. Ka kgwedi e dira, I mean ka beke e dira 2140. Flow le yona e nameletse ka tsela e leng gore ga o kgone go emela. USibongile Jiyane wakwaThema eMpumalanga yeJohannesburg uthi yena ukateleleke bona aphungule abasebenzi njengombana angasakhoni ukubabhadela boke. It has just gone up the way that you don't know what to do anymore. You want to put the price increase on my quotas, but now the problem is people also are not working. Ababhaki nabo basemrarweni. UTebogo nomkakhe uMasitshaba Lion bazivulela ibubulo lokubhaga ngemva kokuphelelwa msebenzi. Bathoma ngokuthengisa amakuke endleleni ephithizelako le. Bathi ibhizinisi yabo beyikhula ngamandla, kodwana intengo yebhotera abayisebenzisako ikhuphuke ngokubuyelelekileko enyangeni emibili ezidlulileko. The other day I went to one of the shops, I can't mention the name of the shop. I bought a box of wooden spoon for 540 rand. And the following week, it was 800 and some change. So it went up by about 310 rand. So I had to increase my prices. Abanye ababhagi bathi bakateleleke bona bathole indlela zokuqinisekisa bona zonke imisebenzi ziyabhadalwa, njengokuthi basebenze ngokudlegana.